l'affairage, 224 votre chaîne de tous les événements de la Guinée et sa diaspora. بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنه لا يعلمون صدق الله العظيم. شكرا بزاف. Grana san zero dongra. Timiga. No, timiga bogram jondaren soje timara timi soje talimara timman. Kalau dia nak. Donu ida. Galle, masya Allah. Dewa mo nyutu de Sheikh Alassane. Ni ngonde mi convaincu ke. Ono hajjat. Na? Mimi windina ele c'est bien. Joni darga aje sam. Téléphone nge vendredi 22h ara don jodode. 22h lagi. Landa ba konto be woni o anne ko yorgoto. Lagi ne be woni. Est-ce que ça pombe woni ko 22h? Non, lagi. Joni grand san. Non. Joni azera don jonna way wolde fi dudal mangal wowla kadi fi ma ngonda après gay. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا
والله ولي المؤمنين ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. شكرا خويا. ما تلونغا أو نكمل. حسبك دم وجه. Dom boji. Aga si grand. Grand ko grand ala sando na banta numero ma na numero ma ko vendredi woni duma ngana ni. Altina confirmé que ya pagi. Okay, John matani mo dem. E ko ga je wole parce que mi validé. Non, c'est bon. Abi grand ala san kon. Jantan saya dah hadiah tu. Non, apa den taw grand ala san. Mi validé. Mingo kau usin ni dong kau validé mo. Iya. Mi la jodi, sabe mi la ngani buka group ani. Ani tefal. Andi sake sa jangu de Quran santa ema noewa amo nyande osi da repetu de wadu am gongo amai. Waalaikumsalam Syekh Alasan. Aja hadiah tu. Naam. Aku dong aja. Ah, ça va, Nani? Il est bon. Ok. Inga ada la numero mo ngombe stanga group inshallah. Amina sana mujadala nas tunka ko mianda kumboni minyama. Mujadala nas kutrajizu. Mujadala nas ne. Ko no kadi birro communication watte ka no daga group gram. Yazir daga group. Okay, Allah inshallah. Joni mi ndana odo akhir sang do inshallah. Okay. Anata ere turma be ngara be yai duma ma ndu. Okay, active camera mo ngaja sa. Jaga na meri me be polo reclame de. Alsina. Oui grand. En fait c'est jawni goddo yo jangu o jangi dum en fait na yido mak ngongo weli gondaro to. Wale di mo dum kasara lakin jino nder to ngara men ngala ande kadi kam. Non ko angran desida ta sa desida le on tigi nata men me welto to tu woni ar. Ko angandi. Merci. Yalti yeso ma ngo ngaja. Pendant ce mois béni de Ramadan, Toulo et ses amis organisent une série de lives consacrés à la lecture du Saint-Coran. Ce 4e épisode marque une étape importante, la sélection officielle des participants pour le grand concours prévu ce vendredi à 22h. Ferrage 224, votre chaîne de tous les événements de la Guinée et sa diaspora. Suivez ces lives sur votre chaîne Guinée Ferrage 224, abonnez-vous et activez la cloche de notification.